Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki yigirmi-yigirmi beş daqqa devamında Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen soñki ve eñ aktual haberler üzerinde muzakerelerimizni devam etecekmiz. Siz de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını taqdim ete. Sizni meraqlandırğan sualleriñiz peyda olsa, buyurıñız, studiyamızğa telefon açıñız, 0 73 419 41 58 Viber vastası ile bizlerge telefon açmağa imkânıñız bar ya da Skype adresini de qullana bilesiñiz. Zira, vade etkenim kibi, bizim yayınımızğa qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilev qoşula ve oña sualleriñizni qoymağa şimdi imkân sizlerge bermektemiz. Buyurıñız, telefon açıñız. Men ise Mustafa ağanı selâmlamağa memnünim. Mustafa ağa, selâm aleyküm. Merhabalar. Nasılsıñız? Şükürler olsun. Mustafa ağa, soñki haberler üzerinde biraz laf etmege isteyim. Bu Birleşken Milletler Teşkilâtında Qırımda militarizatsiya sebebi sebebinen qabul etilgen soñki rezolütsiya, demek, 63 devlet bizlerge qol tuttı, 62-si sükünetni saqladı ve añlağanımızğa köre, endi Rusiyeniñ satellit devletleri qarşı çıqtılar, olarnı er daim işte biz aytıp keçemiz zaten. Faqat mına siziñ tüşünceñizge köre, bu qabul etilgen rezolütsiya bu kere angi bir neticelerge, yani böyle büyük bir ögümizde bizlerge büyük bir neticelerni ketirecekmi ya da Birleşken Milletlerniñ er yıl qabul etilgen bir rezolütsiyası olaraq qalacaq? Malüm olduğu kibi, Rusiye hiç zaman Birleşmiş Milletler'in ve başqa uluslararası teşkilâtların qararlarını yerine ketirmey. Ama bu onı yerine ketirmedigi sebebinden bu rezolütsiyalar qabul etilgen qararlar boşuna gitti demek mümkün degil. Çünki er bir rezolütsiya, evet, dünya baqa, bu devlet nasıl davrana. Ve neticede Rusiye qarşı sanktsiyalar uygulandırdığı zaman bu rezolütsiyaların, yani Rusiye bu rezolütsiyalarğa tabi olmadığı büyük rol oynay. Onun için elbet bu militarizatsiya, yani silahlaşma meselesinde 7 dekabrde alınğan rezolütsiyanın büyük önemi var. Baktık gördük o 17 devletler arasında böyle bir Çin Cumhuriyeti'ne gayrı ufak tüfek öyle Rus satellitleri Kuzey neme kibi Kuzey Koreya kibi Ermenistan, Qırğızistan kibi Nikaragua, Venesuela fakir ve sefil içerisinde olan memleketler. Ama esas memleketler Avropa Birligi, Amerika o desteklediler. Ama daha bundan gayrı bir 50'ye kadar memleket iştirak etmedi. Bazı sebeplerden dolayı. Bu memleketlerle elbet çalışmaq kerek. Ne kadar çok rezolütsiya altında imza oy toplanılsa o kadar yahşı. Ama nasıl da bir oy sesten bile ziyade alınsa bile onun önemlisi var ama çoq ne kadar çoq ses olsa o kadar yahşı olacaq. Amma şu sırada mına bizni meraqlandırğan bir ülke bar, yani rey bermegen ülkeler sırasında bu Azerbaycan da oldı. Siziñ de malüm olğanıñız kibi, Azerbaycanda soñki yüz bergen adiseler sebebinen ve zaten Ukrainanıñ Azerbaycanğa doğru pozitsiyası bir edi er daim onıñ işte territorial bütünligini destek yöñelişinde Ukraina er daim özüniñ işte destegini Azerbaycanğa bildire edi ve atta böyle stratejik bir ittifaqdaşlıq yöñelişinde Azerbaycanğa biz baqamız. Faqat körgenimizge köre Azerbaycan rey bermedi. Bu sefer de kene de daa bir kere siziñ tüşünceñizge köre bu nenen bağlı? Bizlerge buna reaktsiyanı nasıl baqmalı, nasıl olmalı? Aslında Azerbaycan mına 14 yılından başlayıp bu güne kadar hiçbir rezolütsiyağa oy vermedi. Daima çekimser qaldı. Biz o men New York'ta olduğum zaman Amerika Azerbaycan'ın büyüklerinen de onların delegatlarınen de konuşqan edim bu konuda. Onların evet esas argumentleri Rusları qızdırmaq istemeyler, çünki Karabah meselesi var. Ben aslında bu Karabah savaşı zamanında da benim bundan intervyu alğan ediler. Men dedim ki bu Ruslar orada olduğunca kadar. Ne Ermenistan, ne Azerbaycan tamamıyla bağımsız olmazlar. Şimdi herkes baqa, eger de şimdi Rusiyege qarşı oy verse de nasıl bir davranışlar yapsa, demek Rusiye ermenilerni daa ziyade desteklemek başlaycaq, desteklemeye başlaycaq. Aynı düşüncede ermeniler de. Ermeniler aslında daima rusları destekleyler, çünki oradaki status ve Karabah meselesi olsun, tamamıyla em de Ermenistan içerisinde rus voyenniy bazaları var, arbiy üsleri var. Onıñ içün olar ruslara bağlı. Amma Azerbaycan er alda çekimser qaldığı da bizim içün önemli. Meselâ, Qırğızistan ya Tacikistan kibi o desteklemeyler ruslar. Bu, bu qadarlıq cesaretli içün de sağ oluñız demek mümkün olara. Amma şimdi de bizim körgenimizge köre, Dağlı Qarabağ meselesi bir de bir şekilde çezilgenini köremiz. Bu daa da mı bağlı etti Azerbaycannı Rusiyege ya da aksine? Eger de savaş soñuna qadar devam etse edi, Azerbaycan kendi quvetlerinen tamamile Karabahı boşatsa edi, bu mirotvorets dedikleri barışçı rus quvetleri kirmese edi, o zaman, elbet, Azerbaycan bağımsız olacaq edi. Amma şimdi olarnıñ askerleri kirdiler anda, bu koridorda kontrol eteler. Elbet, Azerbaycan bu durumda saqına ruslar. Şimdi bazı optimistik adamlar, azeriler deyler ki, ya, olar eki-üç yıl içerisinde biz olarnı qovarıq, amma pek o qolay olmaycaq. Ruslar kirgen yerge çoq qolaylıqnen çıqmaylar. Şimdiki durumda Azerbaycanda, evet, yalnız anda rus askerleri de bir, türklerniñ de gözlemcileri var. Başqa yerlerde, meselâ, Gürcistanda yaptığı kibi, er alda Azerbaycanda ruslar yapıp olamaycaq. Amma nasıl olsa, olarnıñ parmağı var, ayaqları var, silâhları var anda. Onıñ içün saqlanacaq içün yeterli qadar sebep bar Azerbaycanda. Mustafa ağa, sizler daim bir çoq haberlerde özüñizniñ şahsiy malümatlarıñızğa esaslanıp, Qırımnıñ nasıl bir seviyede militarizatsiya etilgeni aqqında malümatlarnı beresiz. İşte, ne qadar anda Rusiyeden arbiylerniñ ketirilgeni ve atta bir bir kere siz anda yader silâsını ruslarnıñ ketirgenini bile aytqan ediñiz. Bu nasıl bir telükelerni şimdi taşıy? Birinciden, o menim şahsiy, men o Qırımğa kirip olamayım, bilesiñiz, amma bizim orada yeterli qadar insanlarımız bar. Ne olıp kite Qırımda, Qırımnıñ nasıl köşesinde ne bar, neler ketireler, neler çıqaralar, biz olardan ebet haberimiz bar. Bizge er ay böyle obzornıy spravka yollaylar. Em askeriy taraftan neler olıp keçe, onıñ içün ebet malümatımız bar. Bizim malümatımız Qırımnen olarnıñ silâhlanması meselesinen belki de daa ziyade devletniñ bilgisinde. Çünki orada bizim adamlarımız ğayet çoq. Bu nükleer silâh aqqında men birinci kere 2016 senesi Avropa parlamentosında özüm çıqışımda aytqan edim. O zaman bizim elimizde eki malümat bar edi. Birisi Qırımdan kelgen. Oradaki aldığımız malümatlar, ebet, %100 biz o silâhlarnı körgen adamlar degil de, amma bazı analizlerge, bazı olardan, olarnıñ eşittigi söyletilerine esaslanğan malümata köre, altı nükleer silâh bombası anda bar edi, 16 senesi, dep bizge haber ettiler. Em de aynı bu haberi biz özümizniñ Moskvadaki qaynağımızdan da aldıq. Onıñ içün bu malümatlara esaslanıp, men o zaman aytqan edim, altı yader nükleer golovkaları, silâhları bar dep. Şimdi belki daa ziyade. Biz, bize fotoresimlerini yolladılar. Opasnoye yadernıye hranilişçe degen böyle bir tabloları da bar. Qızıltaşta, nede. Buhtada kirgen yerde podvodnıy lodkalar, yeraltı üstü lodkalar, lodka demeler, gemiler kirgende. İşte buña esaslanıp, NATO tarafından, NATO istihbaratı tarafından deyler ki, büyük ihtimal bar, amma %100 emin olduqlarını söylemeyler. Aynı şey Ukraina da böyle dey. Ya Mustafa ağa, bu nasıl, bu nasıl telükelerni taşıy Ukrainağa, dünyağa bugün bizge ve bunen bir şey yapmaq imkânları barmı? Yani bu Qırımnıñ, bir çoq işte ekspertler ayta, Qırımnı arbiy şekilde zapt ettiler ve onıñ qaytarıluvı sadece arbiy şekilde ola bile. Siz nasıl köresiz bunıñ, Qırımnıñ arbiy şekilde qaytarıluvı imkânları barmı? Birinci sırada, elbette, bunların anda o silâh ketirilmesi adamları qorqutmaq içün. Bizge doqunmañız, eger de zor durumğa qalsaq, biz bu atom silâhını da fırlata biliriz manada. Amma onı yapacaqlarım, yapabileceklerim, o, o derecede sersemlerim, o başqa mesele. Rusiyadan aslında iç zaman bir aqıllı davranışlar beklemeymiz, amma bu derecede aqılsızlıq yapacağını, çünki aynı zamanda eger de böyle silâh qullanılacaq olsa, ruslar sağ-selâmet qalacağını elbette kimse garanti verip olamaz. Putin de o belli ki, anda eger de işte telükesiz bir yerde ne istesem bizim askerler yapar da, amma bir şey olmaz diye tüşüne olsa da, burada da hatası var. Çünki büyük bir böyle savaş başlandığı zaman iç bir kimse zararsız qalmaz. Rusiyada, Putin de. Onıñ içün elbet 100 kere düşünmek kerek bu silâhnı qullanmaq içün. Amma şantaj içün, qorqutmaq içün bunı bu effektiv şekilde bunı qullanalar. Lavrovdan bu meselede soradıqları zaman, ana, aldığımız malümatlara köre, sizde silâh bar eken, böyle yaderный silâh, buna ne deysiz dedigi zaman, o özüniñ standart cevabı: Rusiye, Qırım bizim toprağımız, orada ne istesek, o öyle silâh yerleştire biliriz şekilde söyledi. Aynı şeyi Peskov da, onı Putinniñ esas spikeri Peskov da aynı şeyi söyledi. Мы не собираемся отчитываться, чего, где мы размещаем. Крым наша территория dep böyle cevap beredi. İşte durum böyle. Ya şunı soracaq edim, mına şimdi bir çoq ekspertler, bir çoq işte jurnalistler ve bazı sabıq siyasetçilerniñ aytqanına köre, işte Qırım arbiy şekilde zapt etilgen edi ve böyle Dağlı Qarabağğa da baqar ekende şunı aytalar ki, onıñ qaytarıluvı da arbiy şekilde olmalı ve olacaqtır. Elbette ki, bu yöñelişte siyasiy diplomatik işler de alıp barılmalı, faqat soñki netice böyle olacaq. Siz nasıl tüşünesiz? Men bu konuda fikrim biraz farqlı. Men deyim ki, biz daa tamamıyla mevcut olğan diplomatik yollarını tamamıyla qullanmadıq. Bütün yolları geçtikten soñra bu ekinci etapı elbet tüşünmek mümkün degil. O bir. Ekinciden, qarşımızda bu silâh tarafından pek küçlü bir memleket. Evet, Azerbaycan, Ermenistan arasında bam-başqa mesele edi. Olarnıñ qarşısında sefil, zayıf Ermenistan edi. Rusiye bu kere, bu sefer oları desteklemedi, çünki ortada Türkiye de bar edi. Amma Qırıma keldigi mesele zaman, evet, durum bam-başqa. Onıñ içün silâhnen alınması, birinciden, o becerip olamızmı, olmazmızmı başqa mesele, amma Qırım yarımadası tamamile yaşamaq içün uyğun olmayan bir toprağa çevirile bilir. Ve biñlerce, biñlerce, yüz biñlerce insanlar elâk ete bilir. Onı köz ögüne almaq kerek. Onıñ içün şimdi bizim fikirimizce bu künge qadar eñ effektiv yol ülkelerniñ sanktsiyaları. Yavaş-yavaş Rusiyeni ipratmaq ve onı teslim, Qırımnıñ geri teslim etmesine mecbur etmek. Amma biz köremiz ki, Rusiyege qarşı qullanılğan sanktsiyalar 2014 senesinden bu künge qadar fazla bir şekilde deñişmedi ve oña tesir etecek müim eki sanktsiya aqqında endi qaç yıldan berli aytamız, siz de bu aqta aytasız, SWIFT ve petrolge embargo. Siziñ tüşünceñizge köre, Jozef Baydenniñ kelgeninden soñra böyle quvetli ve radikal sanktsiyalarnıñ kirsetilüvi imkânı ve ihtimalları endiden barmı? Evet, SWIFT önemli de, mesela bu SWIFT sanktsiyasını İran'a qarşı da qullanğan ediler, amma büyük effektiv olmadı. Olar, evet, paralarını transfer etip olamay ediler, amma çuvalnen paraları taşıy ediler bir ülkeden bir ülkeye, bir şey, bir şey satıp alacaq olsalar. SWIFTni qullanmadıqları sebebinden birisi, şimdi Rusiyadan eñ azında yılda 150 milliard dollar çıqa ve başqa memleketlere. Yani rus kendileri bu. Rus iş adamları, rus biznesmenleri Rusiyanı yıpratalar. Eger de SWIFT olmasa, paralarını çıqarıp olamaycaq. Batı ülkeleri de buna baqalar. Ne qadar para Rusiyadan çıqsa, o qadar, elbette, olarnıñ menfaatına. Onıñ içün, amma, elbet, pek böyle zor durumda qaldıqları zaman em petrol meselesi, em SWIFT meselesi de ortaya çıqacaqtır. Amma şimdi bu sanktsiyalar yeterli degil, iç faydası yoq demek mümkün degil. Onı büyük effekti bar. Ruslar ne qadar horazlansalar bile, ana, bizge bunıñ iç bir tesiri yoq diye, öyle degil. Ekonomiya, Rusiye ekonomisine büyük, er kün büyük darbe uruldı. Bazı deyler, bazı otrasllerde neobratimiy protsessi, şimdi sanktsiyalarnı alıp taşlasalar bile, o ekonomikanı yerine ketirmek içün imkânsız. Daa yıllar, on yıllar kerek olacaq. Onıñ içün, elbette, onıñ effekti balaban, amma tez böyle tesiri olmay. Ya siziñ tüşünceñizge köre, mına Jozef Bayden kelgen soñ, bir de bir Amerikanıñ bir de bir şekilde Rusiyege qarşı siyaseti nasıl yöñelişte deñişecek, deñişecekmi? Böyle ümütleriñiz barmı? Baydenniñ, ebet, Tramptan büyük farqı bar. Tramp, ebet, Tramp zamanında da ruslara qarşı bayağı sanktsiyalar uyğulandı, amma o Bayden, Trampnıñ istegine qarşı oldı. Çünki orada Kongress bar, Senat bar, olar qarar alalar ve Tramp mecbur ola oları imzalamağa. İmzalamasa, ebet, ona impiçment ya da bir şey ola bilir. Bayden'e kelgende bam-başqa, o özü inisiativanen çıqa. Evet, Rusiyege qarşı, ruslar agressor, ruslar qanunsız bir şeyler yapalar, olar içün ve böyle sanktsiyalar kerek dep özü ayta. Amma hatırlasaq, Kongress, meselâ, bir qarar ala, Buna qarşı Bayden Tramp buna qarşı çıqa. Mecbur olalar yine de bunı çıqara, büyük oy çoqluğınen mecbur eteler onı imzalamağa. İmzaladığı zamanda da mırılday, ya kerekmey edi bu şey, böyle böyle istek, isteksiznen yapa edi. Evet, şimdi durum epeyce deñişecek bizim tahminlerimizge köre. Birinciden, Bayden Ukrainanı pek yahşı bile. Ukrainağa bir qaç kere kelgen edi, bizim parlamentoda sözge çıqqan edi. Onıñ qonuşmaları pek Ukraina içün uyğun edi. Şu, men bellesem, davranışları da buna köre olacaq. Mustafa ağa, siz bir çoq kere, işte, Qırımğa qaytmağance bu dünyanı terk etmeycegiñiz aqqında aytqan ediñiz. Biz de sizlerge qoşulamız. Bir müddet qoyasıñızmı özüñizge? O, totalitar devletlerinen işbirlik yap, onıñ davranışlarına baqtığıñ zaman nasıldır bir prognozlar yapması zor. Çünki nasıl bir devlet böyle nasıl bir durumda nasıl davranacağı aqqında birinciden düşünesiñ, bu memleketin menfaatına ne ketirecek. Amma şimdiki Kremldeki olğan reberler Özleriniñ menfaatı, devletniñ menfaatı aqqında düşünmeyler. Düşünmüş olsa ediler, iç Qırımğa kirmeycek ediler, Ukrainanı savaş açmaycaq ediler, amma bu aqılsızlığı yaptılar. Onıñ içün yarın daa ne yapa bilecekleri belli degil. Amma böyle kibi rejimler birden ortadan yoq ola, sovet rejimi kibi. Bir kimse beklemey edi, 91 senesi çıqtılar bu liderler, dediler, vsё, Sovetskogo Soyuza net. Aynı şey Rusiyadan da ola bilir. Amma ne zaman olacağını, elbette, iç bir kimse şimdi söylep olamaz. Teşekkürler, çoq sağ oluñız, Mustafa ağa, biz ile bağlanğanıp, bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilev biz ile canlı bağda edi. Sağ oluñız. Sevgili dostlar, men ise bu bölükni yekünlemek mecburiyetindem. Faqat siz ATR telekanalınıñ ekranları başından ayrılmañız. Bir qaç daqqadan soñra meslekdeşim Reniya Seytumerova sizlerni ukrain tilinde Zaman informatsion programması ile qarşılay. Soñra biz bu studiyağa mıtlaqa qaytacaqmız. Körüşkence.